Législative de transition samedi 19 novembre 2022 pour son discours de politique générale. La sécurité et la restauration de l'intégrité territoriale restent la priorité, selon le Premier ministre. Il est prévu dans ce sens une profonde réorganisation de l'armée burkinabé. Des opérations spéciales de ravitaillement des zones en détresse sont en cours et vont se renforcer. Maître Kyelem va s'attaquer à l'insécurité urbaine imprimée par la délinquance juvénile et la corruption qui détruisent le tissu social. Les évacuations sanitaires sous la charge de l'État seront limitées en entendant leur suppression. Il envisage au plan économique la limitation des exportations du bétail sur pied et la mise à disposition d'intrants et de matériel aux producteurs au plan agricole. Le chemin de fer reliant les axes Accra-Ouaga et Bobo-Sikasso-Bamako, des infrastructures routières et le chemin de fer seront des chantiers. Un recensement appuyé d'une digitalisation du système cadastral et une étude du prix plafond des terrains d'habitation toucheront le foncier. Et pour la coopération, le Burkina sera ami avec qui veut l'être dans le respect de sa souveraineté. Dans la province du Sanmatenga, région du centre-nord, des hommes armés ont visité hier dimanche 20 novembre 2022 le village de Zinko. Selon des sources locales, les assaillants, qui étaient environ une quarantaine, ont fait irruption dans le marché de Zinko. Ils ont incendié quelques lieux de commerce avant leur départ. Aucune perte en vies humaines n'a été enregistrée, mais la peur a conduit la population de cette localité à prendre la fuite pour se réfugier dans les régions du centre et du plateau central. Un sommet de la CEDEAO sur le Burkina, le Mali et la Guinée est prévu le 4 décembre 2022 à Abuja, au Nigeria. Ces trois pays membres de la CEDEAO ont connu des coups d'État ces dernières années et continuent d'être gouvernés par des pouvoirs militaires. Selon le ministre français des Armées, Sébastien Lecornu, la France n'écarte pas l'éventualité d'un départ des forces spéciales françaises basées à Ouagadougou. Cela entre dans le cadre du processus d'organisation du format des bases militaires françaises installées en Afrique. Des informations qu'il a confiées lors d'un entretien accordé aux médias français, le Journal du dimanche. Information sportive pour terminer: la Coupe du monde de football Qatar 2022 s'est ouverte hier dimanche 20 novembre 2022 avec un match d'ouverture, le pays hôte, le Qatar, face à l'Équateur. 2 buts à 0 en faveur de l'Équateur. C'est le score retenu au coup de sifflet final de la rencontre. Trois matchs sont au programme ce lundi, à savoir Angleterre-Iran, suivi du duel Sénégal-Pays-Bas et des États-Unis d'Amérique contre le pays de Galles. Ce flash info est terminé. Merci pour votre fidélité. Tout de suite, le flash en mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Ne yibeoogo yam pals television getba tõnd paame lame n dɩk kɩba koes ne mood sẽn be d nosẽ n na n pʋɩ ne yã pipi d na n leba sɩbrã sẽn loogã n wilg yãmb tɩ premier ministre Apollinaire Kyelem de Tambèla bãmb yalsa député rãmbã taoore n vẽnege tʋʋm yam ninsã bãmb me sẽn dat n tʋme tẽngã zãabã wɛɛngẽ yõ-koglgã wɛɛng n yella n leb n mao n lebs tẽngã burkinda zĩigẽ wã yẽ n yaa pipi tʋʋm pakre n tɩ yɩɩda b wilgame tɩ b magdame n na n lebge n yẽbg sodaara tʋʋm wotone sõmbo b leb n wilgame tɩ b magdame n na n kelle n tʋm wotone sẽn na n yɩlẽ tɩ neb nins sẽn be babg nins sẽn yaa toog nebã b tõoge n paam rɩtle la zẽng sẽn pa rẽnda b zoe n be a zug menga la b n maneg n paasa tʋʋm kãng pãngẽ. Premier ministre sẽn kẽng taoore b wilgame tɩ b na n maoame n zabe ne yõ-koglga zu-loees wotone n tẽngã pʋgã n zab ne bi-beelmã sẽn zẽk n tɩ fão ne ninsal yam daabã woto n namsd nin-buiidã la a lebsd tẽngã poorẽ wã b yeelame tɩ sẽn kẽede neb sẽn min tiki le ta wa koglga wotone n kɩt tɩ ned teem tẽngã n tɩ gesa tɩpg yella yĩns laafɩ yellã yẽ soabã b na n booga lame n gũudi b sẽn na n kʋm n yẽesa fasɩ wotone tɩ pa leb n tõe ye sẽn kẽnd ne arzɛka a na yidg n kẽng taoor wɛɛngẽ b yeelame tɩ b magdame n na n gese tɩ rũmsã sẽn min yi Burkina Faso n kẽng tẽn-taas wotone wã bʋ boog rẽnda la b manega tʋʋmdã sõm Burkina Faso ka nanda t'a nafd n burkin dãmbã yaool n zʋʋge n tɩ naf tẽn-taas rãmba b yeelame tɩ koaadbã b na n sõnga bãmba ne bilga la tʋʋm teedo b wilgame tɩ b na n maana tẽr bãng tɩ rɩkd gãna nebd wagdgo bobo Mali yã wã fãa yaa sẽn na kell n sõnge arzɛka yidg n kẽng taoor wɛɛngẽ b yeelame tɩ b na n wogsa nebã yʋɩ wotone la tɩ wilg tɩ zĩisã soaadb yʋya nasaar dãmb boond tɩ recensement la fãa sẽn na n tik ne cadastre tʋʋma n maneg n ninga masin dãmb wã wotone tɩ yaa bɛɛl la vẽense la b yaool mosã n lebg n gese parcelle sã ligd. Wilgd wotone n maneg n demse tɩ tõog n yɩ sõmbo n yɩɩd wotone. B yeelame tɩ sẽn kell ne Burkina Faso na kell n paam tẽms woto tɩ yɩ zoog tɩ b tʋm ne taabã. Yaa b bãng tɩ Burkina Faso rãmba b na n yɩ zoodo la n yɩ zo-rãmba ne neb nins bal sẽn dat tɩ Burkina Faso yɩ zood nebã la fãa a na n kell n yɩ waoog n menga la soog n meng pʋgẽ. D na n wilgi lame tɩ nebã yãk b yam wotone n bob b zab teedo n kell n kẽ Sanema tẽng province wã, yaa région du Centre Nord wã. Ad yaa zẽk la b kẽng yã n tog n yeg nin-buiidã pels wotone. D sã n na n tik ne kɩba d sẽn paame wilgame tɩ b sõora taa bãmb 40 la zak wotone sẽn wa n kẽ zẽk raagã wã. B sẽn ta be wotone wã, b yãka zĩis kẽere, zãna la butig kẽere n loaba bugum wotone. Yeelame tɩ yella pʋg woto yẽ yaa sɩta yɛga ne pilm sẽn kẽes b rabeem la ned yõor pa yɩ yella pʋgẽ ye. La b sẽn tʋm b sẽn dat n lebg n loogame loogr pʋgr woto, a kẽesa nin-buiidã rabeem tɩ kẽer zõon zoees wotone n kẽes région du Centre pʋga. A kẽera yaa région du Plateau Central wã la b kẽeda. CEDEAO tigsga n kut n wat wotone bãng tĩiri tɩ yaa tigsga sẽn na n gom Burkina Faso tẽngã yelle, la Mali la Guinée tẽngã yel woto, na n yɩ desembrã ki wa rasem a naas n wat la b na n maana Abuja, yaa Nigeria. Dell tẽmsã tãabã woto me yaa tẽmse na n moẽ n dɩk wotone sẽn kell n zĩnd be yʋʋmã noorã wotone, tɩ sã n get tẽn-kãensã me wotone wã naamã sẽn wẽn dɩkã ket n yaa sodaas nus woto la naamã be. Wakat kãnga tɩ d sã n na n tiki ne France tẽngã ministre la ninga sẽn geta sodaasã yellã, bãmb wilgame tɩ tõeame tɩ France kell n wa foos b sodaasã wotone sẽn be Burkina Faso kaan wã n yiisi b sẽn boond b rãmb tɩ Force spéciale française rãmba. Delle yaa sẽn kẽ ne na-kẽndr bãmb me sẽn dɩke n dat n lebg n gese b sodaasã tʋʋma Afrique tẽmsã pʋg wotone. Dell yaa kiba kãengã la d paam woto n dɩk n pʋɩt ne yãmba tɩ yaa sẽn kẽed ne sõsga b sẽn kell n paam wotone ne France zʋg na n la yembre b sẽn boond tɩ Journal du Dimanche la b yiis koeesa woto tɩ d paam kibarã n dɩk n taasd yãmba. D na n basd rũnã kiba yã yibeoogã wotone wã ne yẽ wɩsgr kiba yã tɩ ãndũni wã gill kupa b sẽn boond tɩ Coupe du monde na sẽn tõd Qatar tɩ boond tɩ Qatar 2022 wada n paka kolem dimanche sẽn loog wotone wã yɩ Katare bãmb ne Équateur n tee taaba la bãng tĩ tɩ Équateur bãmb n tõoge tɩ b suya bia yi wotone rẽ me n kɩt tɩ b yɩ paamda. La d sã n na n kẽng wa rũnã raara woto wã, d tõe n wilgi lame tɩ rũnã tẽne wã balsã tãabo n na n tõm. Angleterre bãmb ne Iran na n tee taaba, tɩ Sénégal ne Pays-Bas bãmb me tee taaba, tɩ b wa tɩ bas rũnã raarã États-Unis d'Amérique ne Pays de Galles bãmb me tee taaba. Kiba ya tɛk la woto d pʋʋsi la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.